Yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis shalihin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Bayanu ma 'alal muridi fi tarkit tazwiji wa fi'lih. I'lam annal murida fi ibtida'i amrihi yanbaghi alla yashghila nafsahu bit tazwij. Fa inna dzalika syughlun syaghilun yamna'uhu minas suluki. Wa yastajirruhu ilal ansi bizaujati. Wa man anasa bi ghairillahi ta'ala syaghala anillah. Ini penjelasan sesuatu di ateueh murid pada meninggalkan berkawin dan mengerjakannya. Jadi dalam pembahasannya Imam Al-Ghazali ingin menyatakan sesuatu yang hak dipilih oleh murid, oleh ureuëng yang ingin menjalani kehidupan akhirat, tentang peue meukawen atau hana meukawen. Peue faedah meukawen, lheueh nyan peue faedah hana meukawen. Peue teuma kekurangan watée tameukawen dan peue teuma kekurangan watée hana meukawen. Nah, murid yaitu ureuëng yang ingin menempuh jalan menuju akhirat. Ya, kheun dengan ureuëng suluk. I'lam annal murida, ketahui olehmu akan bahwa sungguhnya murid pada permulaan urusannya murid itu pantaslah bahwa jangan berbimbang ianya murid akan dirinya murid dengan berkahwin. Ya, pertama-tama, beuteupeue lé tanyoe bahwa murid, ureuëng yang menjalani perjalanan akhirat, ureuëng yang suluk, watée ban-ban geumulai, yang layak, yang pantas, bék geupeusibok droe geuh ngon meukawen. Bék geupeusibok droe geuh deungon meukawen. Pakon? Fa inna dzalika syughlun syaghilun. Karena sesungguhnya meukawen itu satu kesibukan yang membimbangkan. Yamna'uhu minas suluki, yang mencegah ianya kesibukan akan dianya murid daripada suluk. Ya, alasan jih karena geutanyoe watée teuka tameukawen, nyan jai that kesibukan. Dengan sebab kesibukan nyan hase tasuluk. Mulai daripada kesibukan gara-gara pribadi teuh, persiapan pribadi, kesibukan ngon peurumoh, ya, menyangkut dengan kewajiban, ya, nafakah, pakaian, tempat. Nah, lheueh nyan dudoe na aneuk miet, ya, kewajiban-kewajiban geutanyoe lom di ateueh aneuk miet, sehingga sibuk gara-gara nyan hana teureumpok suluk. Wa yastajirruhu ilal ansi bizaujah, dan ditarik ianya berkahwin akan dianya murid kepada berjinak-jinak dengan istri. Ya. Lheueh nyan gara-gara tameukawen, ya, geutanyoe dihue untuk, ya, berakrab, meujinak-jinak dengan peurumoh. Ureuëng agam meujinak-jinak ngon peurumoh, ureuëng inong meujinak-jinak ngon lakoe. Wa man anasa bi ghairillahi ta'ala syaghala anillah, dan barang siapa yang berjinak-jinak ia dengan selain Allah Ta'ala, niscaya bimbang ia jauh daripada Allah. Meunyoe ureuëng ka geumeujinak-jinak, ya, keudekatan geuhnyan, keakraban geuhnyan deungon seulaén Allah, nyan pasti geuhnyan sibok dan jiôh daripada Allah. Até geutanyoe ka sibok, jinak geutanyoe deungon seulaén Allah, nyan pasti geutanyoe hana jinak deungon Allah. sibuk geutanyoe daripada Allah. Sibuk han teumpot beuribadat, sibuk han teumpot peuhadir Allah, ya, dalam ingatan geutanyoe, dalam até geutanyoe. Ya. Dan bermacam-macam kesibukan yang lain akan terjadi. Ya, gara-gara, ya, geutanyoe ka tameujinak-jinak dengan selain Allah. Salah satu daripada selain Allah yaitu peurumoh teuh, ya, aneuk teuh. Ya. Ya. Wala yaghurrannahu kasratu nikahi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan jangan tertipu akannya murid oleh banyaknya nikah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, bèk tertipu geutanyoe, bèk keunong peungeut. Ya, gara-gara takalon lé geutanyoe Rasulullah jai that meunikah. Ya, iban cara nyoe peugah bak geutanyoe, meunyoe peureulèe tasulok bèk tameukawen. Ni Rasulullah that ramé meunikah. Atra nyang neupeubuet lé Rasulullah nyan kan sunnah, ya. Ya. Nyan geutanyoe bèk tertipu keunan, bèk takieh keunan. Ya. Rasulullah ngon tanyoe hana saban. Fa innahu kana la yusyghilu qalbahu jami'u ma fid dunya anillahi ta'ala. Maka sesungguhnya, pakon bèk tertipu, karena sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada, ya Rasulullah, itu tidak dibimbangkan akan hatinya Rasulullah oleh sekalian barang yang ada di dalam dunia, jauh daripada Allah Ta'ala. Ya, pakon bèk tajak cok contoh bak Rasulullah, bèk tertipu geutanyoe deungon le meukawen Rasulullah, bèk takieh keunan. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seluruh barang yang na dalam dunia tidak akan membuat hati Rasulullah itu jauh daripada Allah Ta'ala. Apapun yang na dalam dunia, apapun yang neungieng lé Rasulullah, apapun yang neupeubuet lé Rasulullah, hana jiôh, han jeuet keu lalau até geuhnyan daripada Allah Ta'ala. Ha, jadi han saban. Ya? Rasulullah jai neumeukawen. Ya. Ya, Rasulullah neumeukawen jai, hana jeuet keu bimbang. Ya. Itanyoe saboh mantong meunyoe kheun ureueng nyoe keureuteng ôk teuh, kan? Ya, peue meubimbang lom, ôk-ôk teuh ka keureuteng. Ya, nah. Jadi han saban geutanyoe ngon Rasulullah. Ya, Rasulullah hana sibuk até Rasulullah, hana dipeusibuk até Rasulullah oleh seluruh barang yang na di dalam dunia. Ya, tetap até Rasulullah meuikat, ya, dengan Allah Ta'ala, hadir kepada Allah Ta'ala. Ya. Ladôm ureueng até bak meukawen sagai, ya. Ya, até bak meukawen, ya, peugah sunnah. Laén hana saboh pih. Lagèe ureueng cok sunat koh kèe uroe Jumat. Gara sunat koh kèe uroe Jumat, hana teumpat jak Jumat. Betul kan? Ya, pakon koh, pakon jak Jumat. Lalé bang koh kèe. Mang kupun koh kèe, koh kèe uroe Jumat kan sunat. Jadi lalé ngon sunat tinggai tu wajib. Meunyoe ka tameukawen. Ya. Meunyoe ka tameukawen, nyan peue nyang na juga. Aneuk miet dua macam. Raseuki nyang mulia atau fitnah. Ya. Meuseu ka tameukawen, keupeue tameukawen? Hai ka that meukawen, ka payah likot. Mangat meusambong-sambong keuturonan, ya, mangat le, ya, umat Nabi Muhammad. Oke? Ya. Mangat kekal kehidupan. Oh, tanyoe taleuek tameukawen na aneuk miet, gét na berarti. Hana aneuk miet, gét hana. Oh, hana aneuk miet galak teubeuna tamubat. Jeuet. Até hana, beutateupeue, nyan berarti gét hana. Tanyoe nyang kana, hai gét na. Peurtanyaan jih, na beuban geutanyoe uroe akhirat ngon aneuk? Dua macam. Aneuëk nyan adakala rizqun karim, rezeki yang sangat mulia dari Allah Taala, atau yang kedua, aneuëk nyan adalah fitnah terhadap orang tuanya. Fitnah terhadap agama orang tuanya. Arti jih gara-gara aneuëk, ya, kadang-kadang jeuet keu reuloh agama ureuëng chik atau jeuet keu, ya, kekurangan agama ureuëng chik jih. Pajan aneuëk nyan jeuet keu fitnah? Apabila hana tapeubuet lagée neupeurintah dalam agama. Meunyoe peurintah dalam agama, pertama, umu 7 thon aneuëk geutanyoe beutayue seumayang. Seumbahyang nyang sah. Umu 7 thon, itamong umu 7 thon, aneuëk geutanyoe beu seumayang. Kiban cara seumayang? Ditueng ie seumayang sah. Ya, irhah sapai beutôi, irhah muka beutôi, na iniet bak irhah muka. Ha, lheueh nyan isampôh ulée beutôi, irhah gaki beutôi. Rukon seumayang jituoh. Itôb aurat beutôi. Arti jih, sembahyang yang diperintahkan kepada aneuëk bak umu 7 thon nyan sembahyang nyang sah. Ya, nyan wajéb geupeurintah lé ayah. Ya. Kemudian umu 10 thon, ya, geuyue poh pelajaran. Bila aneuëk geutanyoe hana seumayang, kiban poh pelajaran? Kon poh bak badan, kon poh bak muka, kon poh nyang bisa melukai. Ya, gara-gara tapoh nyan jih akan gét. Meunyoe ikheun lé até tadak tapoh tak hana gét, ka bèk tapoh. Ya. Kemudian menyangkut dengan idikeuet, ya, tapeurunoe bacut-bacut, ubé-bé ék teupeue lé aneuëk miet. Ya. Watée jih ka balek, ka payah tapeurunoe ileumé fardhu ain. Ya, ileumé fikih kadar sah di ibadat, ileumé tauhid mengerti dikeue 50, ileumé tasawuf dituri sifeuet-sifeuet nyang teucela. Na tabi ileumé nyan lhée macam, nyan meunyoe gét aneuëk geutanyoe raseuki nyang karim, meunyoe hana gét nyan hana meudaleh lé ngon geutanyoe. Ya, nyan berarti hana tanggung jaweueb geutanyoe uroe akhirat. Nyan bah. Ka. Fala tuqasul malaikatu bil haddadin. Maka jangan dikiaskan akan para malaikat dengan tukang besi. Bil haddadin. Fala tuqasul malaikatu bil haddadin. Maka jangan dikiaskan, jangan disamakan akan para malaikat dengan orang-orang pandai besi. Ya, bunoe geupeugah peue likot. Ya, itanyoe bèk tertipu dengan Rasulullah le neumenikah. Ya. I geutanyoe murid nyang gét ilée phon bèk tapeunikah, karena ngon tameunikah akan bimbang até teuh, sibuk até teuh, jauh daripada Allah Taala. Bèk tapeusaban droe ngon Nabi. Pakon? Karena Nabi, apapun nyang na inoe dalam dunia, nyan han jeuet keu sabab sibuk até Nabi daripada Allah Taala. Nyan meunyoe tapeusaban droe deungon Nabi, ya, kan? Nyan ka tapeusaban malaikat deungon ureuëng péh parang. Ya, kan peugah lé Imam Ghazali, "Fala tuqasul malaikatu bil haddadin." Bèk kajak peusaban malaikat ngon ureuëng péh parang. Ya. Nyan tapeugah hai Nabi le kon meukawen, meutanyoe kon jeuet tik le-le. Ya. Nyan ka tapeugah malaikat saban ngon ureuëng péh parang, ureuëng péh parang saban malaikat. Ya. Bèk nyang dua. Walidzalika qala Abu Sulaiman Ad-Darani, "Man tazawwaja faqad rakana ila dunya." Dan karena demikian, berkatalah Abu Sulaiman Ad-Darani, "Barang siapa yang berkahwin ia, maka sungguh rukun ia, sungguh tentram ia kepada dunia." Neukheun lé Abu Sulaiman Ad-Darani, sibarang gasoe ureuëng nyang ka meukawen, nyan berarti jih nyan ka tentram jih kepada dunia, nyan até jih nyan ka tunduk kepada dunia. Pakon? Ya, sebab ngon gara-gara meukawen, ya, laloe até geutanyoe, jiôh até geutanyoe deungon Allah Taala. Ya, lagée donya menjauhkan geutanyoe daripada Allah Taala, meunan kheueh meukawen. Nyang ban kheun Abu Sulaiman Ad-Darani. Wa qala, "Ma ra'aitu muridan tazawwaja fasabata ala halihil awwal." Dan berkata Abu Sulaiman lom, "Tidak aku lihat akan seorang murid yang telah berkawin ia, maka tetap ianya murid di atas keadaannya murid yang pertama." Kheun Abu Sulaiman, hana pernah lôn kalon na ureuëng sulok watée ka lheueh geumeukawen, gobnyan mantong teutap lagée awai, nyan hana ubah. Nya. Meunyoe awai gobnyan rajin, tekun, istiqamah dalam sulok, geudum lheueh meukawen, fikam cawa. Nya. Hana nyang teutap lagée keuadaan awai. Wa qila lahu marratan, "Ma ahwajuka ila imra'atin ta'nisu biha?" Faqala, "La anasaniyallahu biha." Ai, "Innal ansa biha yamna'ul ansa billahi ta'ala." Dan dikatakan orang baginya Abu Sulaiman Ad-Darani, marratan, pada satu kali. Ya. Na pernah ureuëng geutanyong bak Abu Sulaiman Ad-Darani. Peue teuma geutanyong, "Ma ahwajuka ila imra'atin ta'nisu biha?" Ya. Bermula apa yang sangat hajat engkau kepada perempuan yang engkau berjinak-jinak dengannya perempuan? Peue peureulée that droeneuh, ya, keu ureuëng inong? Peue peureulée that droeneuh kepada ureuëng inong ngon jinak-jinak? Faqala, "La anasaniyallahu biha." Hana neupeujinak-jinak akan lôn oleh Allah Taala nyan ureuëng inong. Oh, ilôn hana neupeugah. Ya. Geutanyong lé ureuëng, peue nyang peureulée berhajat that droeneuh kepada ureuëng inong ngon neujinak-jinak? Neujaweueb lé Abu Sulaiman, "Allah Taala hana neupeujinak lôn ngon ureuëng inong." Artinya apa? "Innal ansa biha yamna'ul ansa billahi ta'ala." Sesungguhnya meujinak-jinak dengannya ureuëng inong itu diteugah ia akan meujinak-jinak dengan Allah Taala. Nyan, ya, peue kheun keu ureuëng inong atau peurumoh, nyan salah satu, ya, sebab yang bisa meunegahkan geutanyoe meujinak-jinak deungon Allah. Hana meucéh nyan. Ya, jinoe teungoh peugah masalah meukawen. Ya. Ya. Ada aneuk iték, meujinak-jinak ngon aneuk iték, nyan teugah cit geutanyoe daripada meujinak-jinak ngon Allah. Ya, meujinak-jinak ngon padé. Ya, pokok jih meujinak-jinak deungon seulaén Allah, nyan teutap jeuet keu peunghalang meujinak-jinak até geutanyoe deungon Allah. Sabab até geutanyoe saboh. Ya, até taingat keunoe, nyan hase ingat keunoe. Até taingat keunoe, han hase taingat keunoe. Maknanya, meunyoe geutanyoe le peukara, tameurunoe teuh taingat kepada Allah Taala gara-gara le that sibuk lam pikeran teuh. Kaco nyan bagaih cit. Ya. Hai tem teutap. Nyan jih hana peue kheun. Ya, hana meucéh nyoe. Ya. Nyoe meuseue. Nyoe geutanyoe taduek inoe dalam majlis ilmu nyang tabaca ilmu. Nyang ka hana jiôh that. At isé até geutanyoe keu ho laén. Arti jih peue? Nyang geutanyoe baca, nyang geutanyoe deungoe nyoe adalah ilmu nyang neupeurintahkan lé Allah Taala. Jadi, teungoh-teungoh tadeungoe nyan ceurih. Maksud até geutanyoe nyan teuingat lé keu Allah. Ya, teuingat lé. Nyang meuseue contoh. Até tameu'en meuseue lam kawan kaméng, nyang kaméng teutajak lam até teuh. Ya, nyan hana ureuëng peugah kaméng lam até teuh, hana Allah Taala. Untuk tameu'en lam kawan laén, laén lom. Ya. Maka termasuk, ya, ngon-ngon geutanyoe geuyue piléh. Ya. Meunyoe até lam bab subah nyang geupeugah masalah meungon, kiban cara tamita ngon geutanyoe. Tho nyang tapeugah keu ngon nyan. Ya. Meunyoe na ureuëng até taduek sajan ureuëng nyan teuingat keu Allah, nyan bék cre-cre ureuëng nyan. Ata até geuyue meungon meunoe, meujan-jan geutanyoe geupeugah nyoe bék meungon. Ya, meujan-jan geuyue meungon. Meunyoe na ureuëng até taduek ngon gobnyan teuingat keu Allah Taala, meutamah gét geutanyoe, nyan bék neupisah-pisah droe ngon ureuëng nyan. Teubalek jih, meunyoe na ureuëng até taduek ngon gobnyan, laloe geutanyoe, jiôh geutanyoe ngon agama, jiôh geutanyoe ngon Allah Taala, nyan bék meungon. Ya, leubeh untông sidroe keutimbang daripada bersahabat. Ya. Jadi, menurut kawasan, ya, pat teuh nyang taduek lé geutanyoe, nyang keumeunan, peue kheun ipeubuet lé até teuh, laloe até teuh. Ka. Wa qala aidan, "Kullu ma syaghalaka anillahi min ahlin wa malin wa waladin fahuwa alaika masy'umun." Dan berkata ianya Abu Sulaiman pula, "Kullu ma," bermula tiap-tiap barang yang dipeusibuk ianya barang akan gata daripada Allah, baik daripada keluarga dan harta dan anak-anak, fahuwa alaika masy'umun, maka bermulanya barang di atas engkau itu yang dicelakan. Neupeugah lom lé Abu Sulaiman Ad-Darani, segala sesuatu nyang ipeulaloe geutanyoe daripada Allah Taala, peue keuh jih nyan keuluwarga teuh, ya, atau jih nyan adalah harta, ya, atau jih nyan aneuëk, ya, nyan beuneuteupeu atra nyan banmandum teuhadab geutanyoe teucela. Ya, gara-gara peurumoh, ya, jiôh geutanyoe ngon Allah Taala, nyan berarti teucela. Gara-gara harta jiôh geutanyoe ngon Allah Taala, teucela. Gara-gara aneuëk, ya, jiôh geutanyoe deungon Allah Taala, nyan aneuëk nyan berarti teucela terhadap geutanyoe. Ya. Meunyoe ureuëng inong kiban? Hai ureuëng inong meunyoe ka jeuet keu peurumoh gob, peue aulia droe nyang keu khadam lakoe. Eh? Nyan hana mungken lé tanyoe. Tanyoe ureuëng inong ka lheueh tameukawen ka jeuet keu peurumoh gob, nyan hana mungken lé. Ya, taneuk tempuh jalan suluk, ya, nyang lagée geupeugah nyoe. Kecuali bi idin, ya, bi idin lé lakoe. Ya. Peue treuk cit buet ureuëng inong? Taát keu Allah, taát keu lakoe, nyan sagai urusan. Taát keu Allah, ya, taát keu lakoe. Dua macam sagai urusan ureuëng inong. Peubuet nyang wajéb-wajéb, tinggai nyang hareuem-hareuem, taát keu lakoe, uroe dudoe pasti syeuruga. Ya. Kamoe nyang agam-agam nyoe hana teuntée meunan, hana gampang meunan, ya. Ya, nyoe ureuëng inong gampang. Fa kaifa yuqasu ghairu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bihi? Maka bagaimana dikiaskan akan selain Rasulullah dengannya Rasulullah? Ya. Meunyoe peurumoh, atau harta atau aneuëk jeuet keu jiôh sibuk geutanyoe, jiôh geutanyoe deungon Allah Taala, berarti atra nyan teucela. Rasulullah na jiôh ngon Allah Taala gara-gara le peurumoh? Hana. Gara-gara meuaneuk na jiôh? Hana. Na sibuk? Hana sibuk. Ya. Berarti meunyoe hana sibuk, ya, Rasulullah hana sibuk dengan segala sesuatu, sedangkan lé geutanyoe sibuk dengan beurangkapeue mantong, dan atra nyang menyebabkan geutanyoe sibuk nyan, diri atra nyan lah teucela terhadap geutanyoe, berarti kiban tapeusaban geutanyoe dengan Rasulullah. Ya. Kiban taneuk peusaban. Ya. Meunyoe ideh surah ideh likot peue? Sayyidina Umar radhiyallahu an neukalon Rasulullah galak keu madu. Neukalon Rasulullah neupajoh madu. Tapi di Sayyidina Umar madu diboh lam ie, hana jadi keu jih. Jimdeh kan jeuet keu peusaban. Hai Rasulullah na nan pajoh madu, mai tanyoe taboh dua neuk lam ie kan jeuet. Ya. Tapi Sayyidina Umar hana neupeusaban droeneuh. Ya, karena lam madu nyan ka, lam ie nyan ka iboh madu, Ya, neupinah. Hana aden jih. Ya. Nyan hana neupeusaban droe. Nyoe ureuëng tanyoe le peusaban keu meukawen. Peue kan tamah dapu saboh treuk? Sunnah. Ya, kan? Ya, kan tamah markah peue? Sunnah. Ka lhée sang kodam, tanyoe hanjeuet kureueng-kureueng ngon sunnah. Ya, ban jawaban. Ya. Ya, laén peue hom. Ya, takana keunan rot sunnah mantong. Meunyoe aneuk miet na mak meulhée boh, na aneuk miet 20 mantong. Ya, gak-gak aneuk miet hana masalah, ya. Ya? Ya, nyang bék meunoe, nyang keunan rot mantong sunnah, sementara nyang laén kewajiban-kewajiban, kewajiban laén terbengkalai, nyan bék. Ya, tapi meunyoe kewajiban berjalan, ingin sunnah lom, ha, lian tena aneuk miet lom teungoh meuseu, ék tabi pendidikan nyang wajib, ya, silakan. Nah, leubeh gét daripada le manök lé ureuëng hana peurumoh tanyan tu. Ya. Ka. Wa qad kana istighraquhu bihubbillahi ta'ala bihaitsu kana yajidu ihtiraqahu fihi ila haddin kana yukhsya minhu fi ba'dil ahwal ay yasriya dzalika ila qalibihi fayahdimuhu. Dan sungguh adalah, ya, istighraquhu, karamnya Nabi dengan cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dengan sekira-kira adanya Nabi itu neupeudapatnya Nabi akan, ya, tuntut panas di dalamnya Nabi kepada satu batasan yang adanya batasan itu dikhawatirkan daripadanya Nabi pada sebagian ketika akan bahwa mengalir, ya, oleh demikian kepada qalib, maka ipeuruntuh ianya panas bunoe akan dianya qalib. Jadi Nabi istighraq, ya. Karam Nabi dalam cinta Allah. Sampai-sampai panah dalam Nabi. Dubna panah trok pada tingkat dikhawatirkan, na keadaan yang dikhawatirkan su'um di dalam Nabi nyoe akan ieu. Ya, akan peue kheun ieu menjalar, ya, menular kepada qalib, ya, ke tubuh. Ya. Su'um nyang na di dalam até gara-gara peue kheun cinta, cinta kepada Allah Taala. Meunyoe meu-eu nyan keu tuboh, bahaya. Meunyoe su'um nyan peue kheun meu-eu kepada nyan tu, kepada tuboh. Dari kalbu, ya, keu tuboh, ya, bisa bahaya. Nyan ban, ya, panas di dalam Nabi gara-gara peunoh, ya, cinta Nabi terhadap Allah Taala. Ya. Bèk takieh-kieh droe keunan Nabi. Falidzalika kana yadribu biyadihi ala fakhdi Aisyata ahyanan. Maka karena demikian ada ianya Nabi itu yang memukul ia dengan tangannya di atas pahanya Sayyidah Aisyah ahyanan beberapa masa. Wa yaqulu, dan berkata ia Nabi, "Kallimini ya Aisyah. Kallimini ya Aisyah." Ya, jadi karena brat that panah bunoe Nabi watèe peunoh karam cinta Nabi pada Allah Taala, panah that adalah. Ya. Na padub-padub boh masa Nabi neupèh pha Aisyah. Ya. Neupoh bak pha Aisyah neupèh, "Aisyah, kallimini," neukheun nyan. "Kallimini Aisyah." Aisyah neupeugah haba ngon lôn. Ya, neupeurintah bak Aisyah untuk peugah haba. Keupeue? Ya, litasyghilahu bikalamiha an adhimi ma huwa fihi. Supaya bahwa neupeulaloe ia Aisyah akan dianya Nabi dengan kalamnya Aisyah, pane neupeulaloe nyan daripada besar barang yang dianya Nabi dalamnya barang. Liqusuri taqati qalibihi anhu, karena kurang kesanggupan tubuhnya Nabi daripadanya barang. Ya, jadi neuyue peugah haba bak Aisyah supaya perasaan Nabi beralih ho laén. Ya. Mangat lalée Nabi. Ya, bék terus-menerus ya bunoe karam di dalam cinta yang bisa membahayakan. Ya, jadi neuyue peugah haba bak Aisyah, ya, supaya, ya, Nabi pun kheun, beralih kepada hal-hal yang lain. Karena han sanggup kemampuan untuk neutheun nyang kureueng. Ya, nyan ban brat cinta Nabi, ya, kepada Allah Taala. Faqad kana tab'uhul ansa billah azza wa jalla wa kana ansu bil khalqi aridan rifqan bi badanih. Maka sungguh adalah tabiatnya Nabi itu menjinak-jinak dengan Allah Taala. Nabi diciptakan dalam até Nabi, tabiat Nabi diciptakan untuk menjinak-jinak dengan Allah Taala. Wa kana ansu bil khalqi aridan, dan adalah jinak-jinaknya Nabi dengan makhluk itu aridan, atra yang datang. Meunyoe yang bawaan Nabi adalah jinak dengan Allah. Adapun jinak dengan manusia nyan aridi nyan, atra terjadi dudoe. Ya, pakon datang jinak dengan makhluk, rifqan bi badanih, karena sayang dengan badannya Nabi. Ya, karena sayang dengan badan. Meunyoe hana jinak Nabi dengan makhluk, tubuh Nabi, ya, bisa berbahaya. Gara-gara peunoh, ya, jinak Nabi dengan Allah Taala. Nyan ban. Kaji nyan. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.